Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Туннэ тӥледын нош ик «Мынам Удмуртие» телеканал но «Чечым» программа. Учке, гажано эшъёс, туннэ кыӵе ке но кухняын мон ӧвӧл, а урамын, малы ке шуоно, сӥзьыл ми бакча сиёнъёсты октыса быгатӥськом мыныны походэ. А куноын милям туннэ воксё интересной адямиос. Ойдолэ тодматском, пиос. Кытысь но мар, кызьы нимды, кытысь луиськоды? Вордскемын но будӥськом, али но улӥськом Промможгалан. Байсаров Василий Николаевич. Кузнецов Валерий Петрович. Татын. Озьы ик. Озьы ик. Татын улӥськоды. А тӥ ӟазегез кызьы шуиськоды? Ӟазег. Озьы ик, ӟазег, ладно. Ӟазегез ӟазег шуом. Озьыен, а мар ми туннэ тани лэсьтом, мар тӥ быгатӥськоды? Гажано эше, мон тон сярысь вунэтӥ ни вал, тон мар ке но сӥзьыл куазез толалтэен воштӥд-а, мар-а? Мон толалтэез витисько ни. Жади ни та гужемлэсь. Шудэме потэ ни. Тон трансформер яке кин? Мон Оптимус Прайм. О, шуса. Тон кытысь тае шедьтӥд вообще? Отын забор вылын костаське вал. А картошка мар вайкод? Картошка пыжом-а? Пыжом. Ярам, вай татын картошка. Ме. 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 Тани, гажано эшъёс, туннэ картошка пыжом Оптимус Праймен. А, ну, туннэ «Чечым» передачае со Константин типа буре Исаков но мон, Костя Никитин. Озьыен, мар-о, эшъёс? Айда, айда, пуксьы! Пукемед луэ-а? Уг тодӥськы, чалом, ча. Давай. Чалозам, пуксьы. Сейчас пуктом ми сое. Так. Пуксьы. Я, ну, сиа. Пуксьы, пуксьы, всё. Всё, мон пукси. Туж умой. Тани, буротаосын кадь, тани, тани, тани. Вот, молодец. Тодматске, эшъёс, тани талэн, тӥни нимыз Костя. Туж приятно, Валерий. Костя. Василий. Гажано эшъёс, мон уже шуи, туннэ туж тунсыко адямиосын пумиськиськом, малы ке шуоно, тани та адямиос кырӟало но, хоккей но шудо, но созэ соос асьсэос ваньзэ умой гинэ вералозы. Тани кыӵе кырӟан-а тӥледлы кельшегес, яке хоккея шудыны? Мон трансформер. Тон ӧз вераськы. Ну, ваньмыз милям та хоккей но кырӟан. Кырӟан но кутскиз куинь ар талэсь азьло, куке милемлы хоккейный коробка лэсьтӥм. Асьтэос? Асьмеос лэсьтӥм, да. Со сылэ вал асьме районын, Малой Пургалан, райцентрын. И тӥ сое сэрттыса вайиды, со да, сое сэрттыса утилизировать карыны ӧдъяло вал. Ми сое асьмеос сэрттӥм. Асьме кужымен мынӥм, шедьтӥм КамАЗ, вайим татчы, асьме киын лэсьтӥм, марам. И табере отын шудӥськом. Каждой ӝыт ми толалтэ 7 часын васьком репетицие, ай, тренироватьскыны нырысь ветлӥськом вал. Сэре предложили милемлы репетироватьтыны. Нырысь кыкез репетироватьто вал. Мон арганэн шудӥсько, кыкез пиос кырӟало. Раз мукетъёс хоккеистъёс пыро, тӥ пе мар татын шудӥськоды ай, милемлы пе уд вераське. Адӟо, татын кыӵе тулкымъёс бугыръясько. Куинез эшшо пыриз на, эшшо ньылез пыриз на, 10 луим, табере ми 15 кузя. 15 кузя? 15 кузя. Ваньды кырӟаськоды? Ваньмы кырӟаськом. Ваньды шудӥськоды? И ваньмы хоккей шудӥськом. 15, командаын 15 луэ-а, мар-а? А со этот. Командаын куинь заменаен со луэ. А, заменаосын. Заменаосын, пятёркаосын. Да. Вот. Мар туннэ кыӵе, мар пӧралом, тани ми походэ вуим, мар пӧралом туннэ? Ну, мар пӧралод, сӥзьыл, ку картошка октэмын ни, таӵе шулдыр куазь. Пыжом картошка и картошкаен ӵош сиыны, наверно, жаритом чорыг. Ойдо тынэсьтыд маскадэ куштом ни. Ойдо тани. Осто, кыӵе шулдыр. Пӧсям кыӵе. А зол-а пӧсяно? Тани та маска. Капчи зол. Ву просто вия. Тынад, наверно, тынад одӥг ше мускулатура гинэ дыр та. О, кӧй гинэ. Мон кылисько дыр, пичияк. Мар тон кылиськод? Озьы ик, сейчас картошка пыжом. Вай хоть исаны мыны. Ой, дыши. А табере мон гольык кыли кадь потӥсько аслым. Ойдолэ, гажано эшъёс, хоть мар ке бордысен кутском. Мар, милям тани мараймы кысэ ни. Ойдолэ, сое отчы пу пыром. Путыром. Пон пу. Рос-прос кариськиз. Ойдолэ, нырысь пуске. Эшъёс, возьматэ ай, кызьы тӥ лэсьтӥськоды картошкадэс. Не знаю. Давай, давай. Можно быдэсэн кымалтыны, просто одӥг-кыкзэ кельтом, и вылаз может дураз карыны. А ӵем-а тазьы потаськоды, этот, картошка? Командаен тани потаськоды-а, ну, этот, чорыганы, например, отын? Ну, в основном тренировка бере пукиськом тоже, картошка пышком. Тӥляд или гужем но тренировкаосты вань-а, мар-а? Гужем, агрызэ. Гужем, агрызэ ветлом. Ледовый дворецэ ветлом каждый пятница. Каждый пятница. И в основном собере гинэ поткам, а югытэн в основном командамы ужа, ваньмыз совхозын, племзавод милям, 10 лет УАССР. Так. Давай, тазьы кутсказ. Берём. Зол. Тӥни, кӧнез пыриз, ведра пушкын пыжоз, кӧнез ӧз пыры, урамын кырыоз. Я, да, да. Чам озьы. Кудӥз вазьгес пыжоз, адӟом. Учком, кыӵе ческытгес луоз. Тӥ кыӵе, тани кырӟаны кутскиды, и кыӵе тӥляд, кыӵегес репертуарды? Удмурт яке ӟучгес? Удмуртэз но, ӟучез но вань дыр. В основном удмурт. Асьмеос туннэ кырӟалом дыр на, малпасько. Обязательно. Мынам тани таӵе юанэ вань, мон тани тӥни шедьтӥ дӥсяй ас вылам но. Туж секыт, нош та мынам тани щитокъёс гинэ, пыд вылам гинэ киям, йырам гинэ вал, нош быдэс формаез кутсекта. Ну, если куасьмемын ке со форма, кӧня, 20 пала кило луоз дыр. 20 килограмм. И сое эшшо коньки вылын нуллоно-а? Коньки вылын, да. Шудоно. Мон так гинэ но коньки вылын со. А если пӧсяськод ке, со 40 килограмм но луоз. О, шудон бырытозь, 20-ись 40-озь вуэ ке, сэре кызьы шудыны кулэ на пумаз? Озьы ке но, шудтэк ӧвӧл. Кылыд ошиськемын и. Вӧся луэ, шайба вуэ ке. Ну, если... Смотря кытчы вуоз. Смотря кытчы вуоз, да. Ми вылаз понӥськом на пу. Поном. Поном. Мон оскисько, та пыр уг шӧдӥськы дыр. Вӧсь луэмез, шайбалэн луэмез. В основном чыртые сюре. Татчы. И, кытын, ну, вроде везде остальное со пытсамын кадь. Чырты усьтэмын, получается, татын. Ӧвӧл, ну, если тон усьыкуд ке или мар, тазьы выткод ке, да, может случайно сюрыны со. Я, валамон. Так. Трос-а синякъёсты луо шудон бырем бере? Синяктэк, по-моему, синяктэк, марым, одӥг тренировкаын уг ортчы, да? Озьы? Кӧня примерно тани пыже? Ну, 40 мар минут. 30-40 минутъёс, ну, 40 минут. Озьы ик, пока 30-40 минут возьмаськом, асьмеос мукетыз борды кутском дыр. Давайте. Да. Мар тӥ эшшо тани татын мар ке но дасямын, мон учкисько, мар татын ваемын. Вераз ук тыныд, чорыг. Чорыг. Мэ бордэ. Тол бабай кадь луо. Мон Тол бабаез яратӥсько. Свежой. Свежой чорыг. Ӵукна гинэ уя вал дыр ай. Да. Ӵукна уя вал? Уя вал. Али уг уя ни. А таин мар ужаськом ми али? Так. Сое сузяськом? Али со сузямын ни, дасямын, в принципе. Али зеленез, марым, юдом, зугонэз. Сулалтӥськом чорыгез. Майонезэн сураськом. И? Перец, уксус понком, всё. Сразу, и сразу, всё, даже сиськом сразу. Уд но возьмаськы, сразу можно. Ну, всё, кӧня ке марым каром, да. Пырак пыӵоз со. Свежий сӥль со, сырыт кыскоз бордаз. Яра. Кутским? Кутским. Всё. Мар ужалом, мар лэсьтоно нырысь, так? Так, кин но сугонэз яратэ? Костя. Ю. Так. Василёк, тон чорыген вырод. Кызьыгес юдоно сое? Колечками. Кызьы? Котрес ю. Тазьы? Да. Котрес. Озьы, озьы. Как всегда, прямо как везде. Тазьы ик тырлом. Кыӵе быгатӥськод ини тон сугонэз вандылыны. Мынам юанэ вань, тӥ тани коллективды кырӟаськоды, шуиськоды, а кытчы ке ветлӥськоды-а, ӧтчало-а тӥледыз, берлозэ кытчы ветлӥды тӥ выступать карыны? Василёк вералоз сое. Вет котырысь гуртъёсамы, каждой гуртын вал ни дыр. Татӥ Ожмос, Пурга, Пальниково, Бураново, Ягандокия, Малой Пургамы райцентре ветлӥськом. Ну, тросаз Курегово, Можгинский тракт пушкын вань на. Сэре, Аксак шуре, кечолэ тани тоже кемалась сёрто ни но, но бусы ужъёс пока ӧз быре, пока ну, мынны некытчы но ум быгатэ. А кылем арне, кык арня ортчиз дыр, ветлӥм, районный турслёт вал милям Малопургинский районын, сельсоветъёс. Ми сельсоветэнымы второе место общекомандный басьтӥм, а КВН-ын кырӟам, марам, выступатьтӥм, басьтӥм первое место. Сётӥзы самой бадӟым кубок милемлы. Усто, тӥледлы усто. Да. Ваньмыз шумпотӥм. Тӥ озьыен кырӟаськоды, хоккей шудӥськоды, КВН-ын шудӥськоды. А тани вань на эшшо кыӵе ке но, тани, например, может, тон вуриськыны яратӥськод, кырсяськыны? Вуриськонлэсь, конечно, кыдёкынгес. Ну, пулэсь лэсьтӥськод мар ке? Пулэсь лэсьтӥськонъёсын ӧжытгес, дыр, марын карком. Ну, тон гуртад, в общем, хоккей шудӥськод и кырӟаса ветлӥськод, гуртад уд ужаськы. А кышно ужаса. О, кышно ужа. Да, Василек, кышно иськемын ӧвӧл на? Кышно иськемын ӧвӧл на, да. О! Лэсьтӥськом, выль корка тани лэсьтӥм, полностью. Нылъёс валады? Атаеным ӵош хозяйство пуктӥм, да. Кытчы лыктоно? Коркаез бадӟым, так что. Коркаез бадӟым. Коркаез бадӟым, нылъёс, ваньды тыроды. Мунчоез но луоз на. Мунчоез но пе дась луоз, мунчояз но пе ваньды тыроды. Василек ачиз ик шуиз, пока пе ваньзэ уг лэсьты, кышно иське, озьы шуиз. О. Так, табере. Перец, Василек, ачид-а понод? Давай. Кӧня поном? Перец. Василек, давай. А? Трансформер. Мыным мар-а поном мон сое? Давай, давай, давай. Ваньмыз точно рассчитан. Тӥ юрттоно. Эн жаля, эн жаля, пон. Я, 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 тырмоз. Я, тырмоз. Чок, чок искать. Табере. Так, сылал поним ни. Табере. Зеленез юдом на. Так, зеленез, зеленез, да, юдом. Так, асьмеос чорыгез кутӥм, сое сузям, йырзэ ум сузяське. Ум. Йырзэ ум сузяське. Пуны должен мар ке сиыны тоже. Пунылы йырзэ кельтӥськом. Так. Пон на, пон. Поним отчы сылал, поним отчы сугон, поним перец, майонез и базилик. Фу, тань мон кылиськи, кыӵе капчи кылиз мыным. Кылиз тыныд, луиз тыныд. Луиз мыным капчи. Со секыт арбериосыз куштӥ на. Пока со кыле со арбериоссэ, ортчиз 30 минут. Ойдолэ учком, кыӵе милям картошкамы али, дась ни-а, ӧвӧл ни-а. Дась ке ӧвӧл, ми нош ик сое пытсалом, поном пу, эгырзэ пичак кыскыса, ми отчы поном чорыг. Чорыг. Ойдолэ, ваньзэ, ваньзэ али сое быдэстом. Валера, поклонницаосты трос-а? Мынам кышное вань. Не, кышноед вань, а поклонницаос? Поклонница. Васялэн, значит, вань. Васялэн-то по-любому. Тем более арганэн шудэ. Хоккей шудкуз. Вася! Вася! Или Вася! Вася! Василёк милям со шуо. Василёк. Василёк! Шуса. Выходи! Тань, таиз пе пыже. Кудӥз вал тыл вылын, соиз пыжиллям ини. Нош ведра пушкын. Али, гажано эшъёс, учком, кыӵе мар милям тыл пушкын, ой, ведра пушкын луиз. Кызьы ми сое басьтом? Костя, киыныд кут но, ӝут тазьы. Ваньмыз вылымтэ, вылымтэ. Ӧвӧлгес на. Можно, можно. Ӧвӧлгес на. Озьыен, гажано эшъёс, ми нош ик сое пытсалом. Пытсалом. Эгырзэ кыском. Эгырзэ кыском. А тани походэ мынку кирпичъёс ум шедьтӥське ке, мар можно лэсьтыны? Кыӵе ке гоп шедьтыны можно. Ки вылын тазьы понӥд но. Ки вылын, да. Уллайёс вылэ. Уллайёс вылэ. Одӥген, одӥг чурен тырмоз-а, яке кык лэсьтом-а, яке зэк лэсьтом-а, яке кызьы лэсьтом? Ай, мон. Мынам. Мынам ки мукет интыысь мар ай потэмын. Уг быгатӥськы ни мар но лэсьтыны. сое зэм кельтэ ведь. Ой, я кыскыны секыт. Ой. Ань. Зэ кельтом, шуко. Сиен, всё, так. Ком таре. Так. Давайте тӥ мынам куно. А. Мон. Так. Кут. Давай, мон куто. Всё, так. Так. Кызьыгес тырлом сое? Шонер-а тырлӥсько? Ярам-а тазьы? Ярам, ярам. Так. Турын-куарзэ но-а пӧлаз тыроно? Обязательно. Сугонзэ но, значит. Сугонзэ но пӧлаз, может. Трос-а тырлом? Тазьы. Ярам. Ну. Куметсэ кытчы карид? Марзэ? А. Куметсэ. Тани. Азьлань шуод-а? Быгатод-а? Сугонзэ уськытӥд ни, пукты ни. Ох, милям суомы коптиськоз дыр. Гажано эшъёс, мон тодӥсько, тӥ кырӟаны быгатӥськоды шуса. Милям али чорыг пыже. Картошкамы пыже. Пыже. Али кулэ ни кырӟаны. Айдолэ кырӟалом. Кытын ке но, кытын ке но, Василёк, кытын ке но гармошка но вань дыр тынад, сера. Кошкиз Василёкмы милям гармошкалы. Арганлы. Арган. Мызган, арган. Кызьы шуо на, мызган но кылэм вань, мызган тоже шуо. Нырысьсэ кылӥсько. О! Ну, конечно, ми куддыръя но ум кырӟа, милям туж бадӟым коллектив. Пиос! О, тӥни! Эй! Хей! Ну, ӟечокъёс. Табере ойдолэ ваньмы учком, кыӵе милям чорыгмы пӧрмиз. Тае кема возёно-а, та чорыг ук? Чорыг. Тае кема возьыны кулэ луоз-а? Ӧвӧл дыр со. Пиос, тӥ тоже шудӥськоды-а хоккей? Ой-ой. Конечно. Точно. Мар ке тынад, Костя, чорыгед тэтче. Мынам чорыгъёсы улӟизы и усьылыны кутскизы. Со пала, та пала ветло. Юнме ӧд шу тон, киосыд ни отысь будо. Пуксьылэ, тани татын тӥни пукон интыос вань, туж умой гинэ. Егитэсь на? Ярам. Картошка мар ке но милям уг ӝуа ни кадь отын потэм. Ай, ӝуалоз сейчас. Со каллен ӝуа. Пӧсез вань ай солэн, со марым кароз. Ну, тӥ валады, эшъёс, монэ, мар со кароз. Ме утча одӥгзэ. Басьты, басьты, кутэ, кутэ, отын картошка тӥни сие. Чале. Тани татын. Чалом ни. Одӥгзэ. О, пыжем кыӵе. Тани чорыгез ми пуктӥм, кӧня минут отын сое возёно? 5-10. 5-10 минут, сейчас вот. Гажано эшъёс, со чорыгез кема возьыны кулэ ӧвӧл, шуо. Ай, ческыт. Чечым. Тани, пиос, тӥляд ансамбльдылэн нимыз вань-а кыӵе ке? Кызьы тӥледыз нимало, кызьы? Тани, тӥ вуиськоды райцентре, клубе, например, и шуо: «Нош али та сцена вылэ пото та-та-та-та-та!» Пуро-Можга, Пуро-Можгаысь егит пиос шуоно. Нош нимзы ӧвӧл-а, мар-а, пе, соослэн. Одӥг пол озьы ик шуизы, кык пол шуизы, сэре ми огнам ум ветлэ, ми анайёсыным, атайёсыным ветлӥм, соослэн асьсэлэн марымзы но. Сэре анайёсмы шуо: «Пуро-Можгаысь ӧрӟиос, пе, соос». Тани, Василий, тон туж трос вераськиськод шуса мон валай ни туннэ. И юам потэ, тон ваньзэ бичаса улӥськод-а, тон руководитель ансамбльлэн-а, яке, и тани хоккейный командаын тон капитан луиськод, яке кызьы, мар тӥляд? Нырысь кырӟаны мар, кытчы ке гастроле, репетировать карыны но, выступать карыны но, нырысь монгес кутскиськом вал. Огнад-а поталляд? Созвонитскылыны, мараны, но валаськом, ӧтьыны, мараны кулэ. Но сэре ку валазы, кыӵе отын обстановка, кыӵе мылкыдъёс отын сэре, кыӵе настроение ӝутске. Соку сэре асьсэос но ӧтьыны кутскизы, мар, пе, ну, репетиция мынэ ке, мар-а, то что такое, пе, шуо. И всё. А хоккейын? Кин А хоккейын ваньмы сразу люкаськиськом, отын шуо, потом хоккей со хоккей. Милям кышномуртъёс но шудо хоккейын. Милям толалтэ кызьы луэ, югытэн школьникъёсмы шудо, самой пиналъёсыз, четвёртый классозь, 4 часозь мар пока пеймыт уз лу. Сэре соос берто гуртэ ужзэс лэсьтыны. Берто Бурановоын дышетско милям, пятый классэ мынэм ке, отысь берто, сэре соос шестой, седьмой, восьмой. Сэре ӝыт нылкышноос пото. А нылкышноослэн отдельный нуналъёссы вань, чтоб ми соослы медам дышетскы. Соос вызов карылӥзы бурановский учительёсты, ожмос-пургаосты вызов карылӥзы ни. Вормылӥзы-а? Вормылӥзы, шудӥзы. А нылкышноос тоже вообще конькиосын, маръёсын пото, да? Конькиосын ваньзы ӧвӧл, но конькиосын. Сапегъёсын тазьы бызьыло. И соослы предложить карим вал мячикен шудыны. Но соос отказываются мячикен, соослы шайба кулэ. Шайбаен. Ма, кыӵе хоккей, хоккей. Шайбаен луыны кулэ, шуод. И сэре ми берло гинэ кызьы ке 8 час бере ай. Мар, милям отын чорыгмы дась ни. Чорыг дась ни, всё, мон. Ура! Ойдолэ басьтом сое тэркые, тани татчы чебер. Кырӟалэ на, кырӟалэ на, мар ке. Шулдырзэ сыӵе. Кызьы вераськод сое? Кырӟан? Сюлэм тазьы мед потоз но берын. Сюлэмед бер. Тӥни озьы ик ни, гажано эшъёс, картошка но пыжим, чорыг но пыжим. Гажано эшъёс, тӥледын вал туннэ «Мынам Удмуртие» телеканал но ми, нуисьёс, Костя Исаков но Костя Никитин. Озьы, эшъёс. Озьыен ик «Чечым» передача но тани татын ни туж шулдыр эшъёс. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ. Чуйку, чуйку. Тани чеберъялом ай тазьы.